Sslam ɛlikum. Azul fell-awen akk wid i k-id-yettwalin d wid i k-id-yesmeḥsisen. Ass-a, aql-i tura lɛinṣer n Tmezyaf, di taddart Imezdurar. Xedmeɣ-d la randonnée wakken ad ruḥeɣ ɣer yiwen lɛinṣer, qqaren-as lɛinṣer n Lfici neɣ lɛinṣer n Tgergert. Ɣas akken iṭul umecwar, walakin nekk bɣiɣ ad t-leḥqeɣ i wakken ad t-issineɣ. Tura, ad ɛeddiɣ si lǧiha-agi n lɣir n Yimjuhad, ad ffɣeɣ ɣer lǧiha di Demmuc, syin ad ffɣeɣ ɣer Tala n At Qayed, ad ffɣeɣ l'Eucalyptus, mbeɛd ad aliɣ d asawen. Mais retour ad ɛeddiɣ itinéraire nniḍen ur t-ssineɣ ara. Abrid n wass-agi ur t-ssineɣ ara. Walakin, c'est une aventure, ilaq ad tɛeddi. Deg-s, ad ken-d-awiɣ ajdid, ncallah ad ken-nfeɛ. Aḥbib idurar, abonnez, partagez, ur ken-id-yettas dayem wejdid. Mazal ad twalim ajdid ar zdat. Wagi d lɣir n Yimjuhad ay atmaten. Ata. Ṭṭalem ay atmaten. Dak lɣir. Dagi llan ṭṭfen Iṛumyen tmanya, lbiɛa, tmanya i yettwaṭṭfen. Tteffren dagi, tteffren akk les Sud-agi. Mbeɛd, sin suffɣen-ten-id deg usarag, nɣan-ten. Ma d wiyaḍ, gren-ten ɣer lḥebs. Llan wigad yeddren, llan wigad yemmuten. Mazal. Ar tura mazal ur nelḥiq ara ɣer Tgergert. Ur nelḥiq ara s amkan-nni. Ɣelṭeɣ di yiwet la piste. Parce que c'est la première fois d-ɛeddaɣ deg iberdan-agi. Bac ad ɛeddaɣ si lǧiha-nni kan telqayt, ad ffɣeɣ si lǧiha Eucalyptus. Dévier. Mbeɛd ɛeddaɣ si lǧiha-agi, tellement, la ḥaǧa, la piste n tsita. D'ailleurs, muqel kan amek ata jerḥeɣ akk iman-iw. Ruḥeɣ-d ar teslent-agi, atan llant snat tneqlin dagi. Ad steɛfuɣ. Mbeɛd ad kemmleɣ abrid cwiya, mazal-iyi cwiya n tiɣilt-agi ad tt-kemmleɣ. Ad ffɣeɣ ncallah deg wanga ulac azezzu, ad kemmleɣ Tgergert. Alḥemdulillah. Ad nesteɛfu cwiya. Bon. Ha, ttak temguṭ. Ini d tamguṭ. Taddart Imezdurar d cwiṭ dahin akkin. Bon, akken aql-i tedduɣ ɣer dagi. Lɣir-agi. Yiwen lɣir n tɣurfet, yiwen lɛinṣer s wadda-yi. Si lǧiha-yagi, d Tigejda. Ṣafi, aql-i di l'axe. Lḥaǧa i yelhan di la randonnée, ddeqs leḥwayeǧ ad tafeḍ, ddeqs leḥwayeǧ ad découvriḍ. Gar waman n tissit, gar umraḥ win ad testeɛfuḍ, gar lfakya, lxir Rebbi, tubras, kun gad ḍarir, kun gad yella leɣyur, kun gad testeɛfuḍ, ṛṛeḥma Rebbi. Je vous conseille de faire des randonnées, à découvrir et à aimer. Sslam ɛlikum. Azul fell-awen. I widak i d-yettwalin d widak i d-yesmeḥsisen. Aql-i di yiwen umkan, usiɣ-d ad steɛfuɣ. Tili, yewweḥ lḥal d asemmaḍ. Ttmenniɣ-t akk i medden. Ttmenniɣ-t i yimuḍinen. Ttmenniɣ-t i wigad yesɛan lqelqa, i wigad yesɛan l'angoisse, i wigad yesɛan sskeṛ. Ula d wigad iɛaben, ttmenniɣ am akken ad d-refden, ad qqimen dagi. Ittekkes aɣilif, ittekkes leḥzen, ittekkes lxiq. Acu ad weṣṣiɣ akk wigad ixeddmen les randonneurs, les randonneurs neɣ wigad ixeddmen bivouacking. Ttextiret daymen imeḍqan lɛali. Txedmem deg wangayen les sources, les sources. D acu wigad i d-yettawin lmakla-nsen? Ad rren di lǧiha-nsen. Ɣer tɣurfet, din ad ččeɣ imekli, ad xedmeɣ yiwen sieste lɛali, mbeɛd ad kemmleɣ abrid-iw. Ihi, ad ken-iniɣ, ay atmaten, akk widak i d-yettwalin, abonnez, et partagez le maximum, i wakken ad ken-yesleḥ daymen ujdid. Ad ken-ibarek.